David TC Davies, Ysgrifennydd Cymru. Oedd 2019 yn etholiad cymharol anhygoel i'r Ceidwadwyr yng Nghymru, ennill 14 sedd, cipio 6 ohonyn nhw'n uniongyrchol oddi wrth Llafur. 5 mlynedd yn ddiweddarach, mae'n ymddangos y gallech chi golli pob un ohonyn nhw yng Nghymru. Be sydd wedi mynd o'i le i'r Ceidwadwyr? Wel, look, yn y lle gyntaf, dwi ddim yn derbyn y poliau opinion. Yr unig sy'n bwysig fel pawb wedi dweud ydy'r yr hyn sy'n digwydd ar diwrnod yr etholiad. Yn wir, fi'n credu bod mae'n wahaniaeth rhwng yr hyn mae poliau opinion yn dweud a'r hyn bobl yn dweud atau a step yn y drws. Bobl ddim yn wedi cael ei convince gan Keir Starmer. Ac pan fi'n siarad gyda bobl, mae pawb yn derbyn bod yn bwysig iawn i gael llywodraeth sy'n gallu tyfu'r economi, amddiffyn y wlad, ddeilio gyda mewn fuddiaeth yn enwedig mewn fudwyr sy'n ddod yma trwy ffordd anghyffreithiol. A dwi'n credu yn wir bod y Blaid Cymru yn cael y polisïau i gwneud hynny. Ag eto, mae'n swnio fel sy'ch chi bron yn rhech pen yn y tywod, achos mae'r arolygon barn, chi'n wfftio nhw, ond maen nhw'n gyson, maen nhw'n glir a maen nhw'n ddi iawn i chi. Mae Cadeirydd y Ceidwadwyr yng Nghymru yn gweud, we're in the fight of our lives. Yn hollol. Ag eto, i chi ddim yn meddwl bod i mor ddian arnoch chi? No, yn hollol, mae'n fight of our lives. Mae'n hollol glir bod hynny i'r achos. Yn 2019, oedd yr unig peth sy'n wedi bod yn bwysig, oedd Brexit. Etholiad dros Brexit oedd e. Mae Brexit nawr wedi mynd. Mae wedi ddigwydd. Fi'n credu bod y mwyafrif yn derbyn Brexit hyd yn oed yn Llafur nawr. A felly mae'r arguments wedi symud ymlaen. Fi moyn troi at Rishi Sunak nawr, achos mae yn ei sawl camgymeriad yn ystod yr ymgyrch hyn. Y diweddara rheini oedd gadael D-Day yn gynnar, a fechi miloedd os nad miliynau o bobl. A dyna i chi moyn mewn arweinydd mewn prif weinidog? Fi'n hollol hapus gyda Rishi fel arweinydd. A gai jyst dweud hynny, mae Rishi wedi gwneud y digwyddiadau gyda veterans ac yn gadael cyn y gyfarfodydd gyda'r arweinwyr y byd. Mae wedi ymddiheuro am hynny, a ddylai hynny fod yn ddigon. Ond mae rhai o bobl sy'n berniadol o hynny, ddim wedi wasanaethu ei hun. Ond mae digon sy'n wedi gwasanaethu yn ferniadol hefyd. Eich chi'n amddiffyn e? Eich chi'n amddiffyn e? Fi'n amddiffyn Rishi yn llwyr, ie. Ac y ffaith yw, ar step yn y drws, really, does nefyn mynd i bleidleisio ar ffaith bod Rishi ddim wedi gwneud gyfarfodydd gyda'r arweinwyr eraill. Y ffaith, yr hyn sy'n bwysig ydy pwy sy'n gallu tyfu'r economi, pwy sy'n gallu ddeilio gyda mewn fideos, a pwy sy'n gallu ddeilio gyda'r amddiffyn, pwy sy'n gallu amddiffyn y wlad. Ni wedi addo. Oedd e ddim na i gwrdd â pobl fel Vladimir Zelensky. Mae rhan pwysig o amddiffyn yw cydweithio gyda'r arweinwyr byd. Oedd e ddim yn y cyfarfod na gyda'r arweinwyr byd. Oedd e'n cynnwys Vladimir Zelensky, sef arweinydd yr Ukraine. Mae hwnna'n rhan holl bwysig o strategaeth amddiffyn. Mae David Cameron wedi gwneud y cyfarfodydd, oherwydd mae fe yw y Foreign Secretary ac yn prif weinidog hefyd, ac yn mwy na galleog i deall strategaeth a deall polisi ein wlad ni. Wedi dweud hynny, mae Rishi Sunak wedi dweud bod yn cymgymeriad am efyn ymddiheuro. Dwi ddim wedi cael, dwi ddim yn rhy aml chi'n clywed gwleidyddol sy'n barod i dweud yn syth, oedd ni'n o'i le i wneud hynny a dwi'n ymddiheuro. Dyna'r diwedd o'r ffaith ymlaen. Fi eisiau mynd ymlaen at eich manifesto chi, achos fydd e'n dod mas fori, ond ni wedi clywed cyfres o bolisi yn cael ei cyhoeddi eisoes, gan gynnwys a ddewid y bydde Llywodraeth Geidwadol yn cyflwyno deddf gael gwared ar reol 20 milltir yr awr Llywodraeth Cymru. Nag yw trafnidiaeth wedi cael ei ddatganoli i Gymru? Wel ie, ar law and order ddim, a felly mae gyda ni ar hawl yn fy marn ni i just edrych ar hyn mae Llywodraeth Cymru yn wneud ac yn ofyn ein hun, os yw hynny rhywbeth sy'n rhan o ei cyfrifoldebau nhw. Yn fy marn ni, mae rhaid i Llywodraeth Cymru i gwrando ar llais o bobl yng Nghymru, 100,000 ohonyn nhw wedi dweud a mae'n adolygiad yn digwydd nawr. Dim lle chi yw ymyrryd ar faes sydd wedi datganoli, oni bai bod chi'n fwriadol moyn tanseilio datganoli? Wel, fas ni'n awgrymu bod Llywodraeth Cymru yn trespasu mewn ardaloedd sy'n reserved, enghraifft law and order, justice, cyfiawn. Mae hwn yn rhywbeth sy'n
cyfrifoldeb o'r Felly Westminster. chi'n cwestiynu sail chi ddim yn meddwl mae rhywbeth trafnidiaeth yw hwn, chi'n meddwl mae rhywbeth fel chi'n gweud law and order yw dyna'n sydyn iawn ar ôl 2 flynedd o drafod i milltir yr awr, chi wedi dod i'r canfyddiad, a gweud y gwir, dim hawl gan y Senedd i wneud hyn. Fi'n credu i gwneud hynny, mae rhaid i ni gael y mandate o manifesto. I danseilio datganoli, na beth chi'n moyn? Dwi ddim yn derbyn bod yn tanseilio datganoli. Wel, os ych chi'n ymwyrdd â drafnidiaeth sydd wedi datganoli? Dwi'n meddwl, mae'n hollol glir bod y Senedd yn cael cyfrifoldeb mewn pethau fel... Trafnidiaeth? Wel, trafnidiaeth, nid yr hawr i nawd i ddefnyddio y system justice i gwneud hwn. Chi braidd yn hwyr yn neud y ddadl hon pan fod y ddeddf wedi cael ei ffasio ers 2022. Mae'n swno, os gael ei ddweud, ychydig bach yn desbryd a bod chi'n hwylo am rhywbeth i drio cynnig cefnogaeth i chi'n Nghymru. Ni wedi dal yn erbyn hi gael Mr Bob Awr. Do, nid ar y sail hyn, ond nid ar y sail hyn. Wel, nawr mae'r Llywodraeth Cymru yn ddechrau ail ystyried achos sefyllfa oherwydd yr ymgyrch o'r Blaid Cymru yn y Senedd. Fi'n croesawu hynny. Ond mae rhaid ni gael dipyn bach fwy o push nawr. I chi hefyd wedi gweud byddech chi'n cyflwyno gwasanaeth gwladol gorfodol i bobl 19 oed, sa chi'n dod i rym i na i fynd i'r fyddin yn ei gwaith gwirfoddol. Ond mae 1.5 biliwn o bunnoedd i dalu am hwnnw i ddod o gronfa all Brexit sydd wedi gefnogi ardaloedd clota Prydain, nifer fawr ohonyn nhw yng Nghymru. Mae Cymru'n mynd i golli arian oherwydd hyn, ynddo e? Wel, ddim yn gwybod, achos mae gyda ni llaw iawn o bobl ifanc sy'n mynd i elwa o'r system. 4.5% o bobl 19 oed sy'n Nghymru. Mae Cymru ar hyn o bryd yn cael 23% o'r gronfa all Brexit yma. Ni'n gwybod mae'r ffigwr nawr 340 miliwn. Gallwch chi addo hwnna i Gymru hyd yn oed dan y system newydd yma o wasanaeth gwladol? Gallwch chi addo 340 miliwn i Gymru? Fi'n gallu addo unrhyw beth yma yn y gerar yma, ond beth sy'n gallu dweud? Ond chi wedi dweud yn blaenorol bod Cymru ddim yn mynd i golli mas? Un funud, sori, os gael dweud, Catrin. Cyn Brexit, ni wedi dweud bod Cymru ddim yn mynd i colli mas, bod Cymru yn mynd i gael arian. Mae pawb wedi dweud, na, dwi ddim yn mynd i ddigwydd. Wedyn, ni'n rhoi arian i mewn Cymru, ac mae'r gwleidyddion wedi dweud, dyw arian ddim wedi dod. Nawr mae ddim wedi dweud, mae arian wedi dod, ond nawr mae arian yn mynd i gael ei colli. Ni'n mynd ar ôl ein bethau fan hyn. Beth i fi mae'n gwybod, gyda'r polisi newydd yma, yw Cymru yn mynd i fod ar ei cholled o'i herwydd? Dyw Cymru ddim yn mynd i colli mas. Felly bydd Cymru'n cael 340 miliwn o bunnoedd? Fi ddim yn mynd i gwneud ffigurau gyda chi, ond hyd at hyn, Cymru ddim wedi colli mas o gwbl. A fydd Cymru ddim yn colli mas? Dyw e ddim yn mynd i colli mas os bobl ifanc yng Nghymru yn cael y cyfle neithiau i cymryd rhan mewn waith gwirfoddol yn y wasanaeth iechyd neu wasanaethau eraill, neu i gael blwyddyn yn y byddin, dydyn nhw ddim yn mynd i colli mas. Nawn ni symud mlaen. Achos y cwestiwn mawr yn y pen draw yw beth yw'ch cynigion chi i Gymru yn fan hyn. Na beth bydd pobl Cymru moyn gwybod. Rhaid nhw gyfle mawr i chi 2019. Beth ych chi'n cynnig iddyn nhw tro hyn? Ein cynnig ni ydy i darparu wasanaethau cyhoeddus well dros Prydain i gyd, i tyfu'r economi. Mae'r economi wedi tyfu ac mae'n mynd i tyfu, a bydd hynny yn talu am wasanaethau cyhoeddus yn well. Ni eisiau sicrhau bod mewn fudiaeth yn gyfreithiol yn dod o dan reolaeth. Mae fe'n wedi mynd i lawr chydig bach oherwydd y waith ni wedi gwneud gyda wledydd eraill. Ond fi'n hollol cefnogol o'r polisi o anfon bobl sy'n ddod yma ar llongau fach i Rwan. Dwi'n sicrhau bod nhw'n saff, ond i sicrhau bod neb yn cael ei annog i ddod yma trwy ffordd yn gyfreithiol. A wedyn i roi fwy o'r aelod heddlu ar ein strydoedd ni, i sicrhau bod trosedd yn barhau i mynd i lawr. David TC Davies, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr. Just Stevens, change is the UK Labour's big pledge at this election, yet Labour, of course, has been in power in Wales for a quarter of a century. Surely it's more of the same for Wales? But this election is a general election. It's about who's going to lead the country, the United Kingdom. It's going to be about who's going to be the Prime Minister of the United Kingdom. And this is an opportunity for voters in Wales and across the United Kingdom to pass judgment on the last 14 years of Tory chaos and mismanagement. And how does that lead to change in Wales? Well, because the UK government controls a lot of what does go on in Wales. So if you think about the tax system, the benefits system, foreign policy, defence, lots of areas are still reserved to the UK government. And of course,
If we are lucky enough to win the general election, it means that we will have 2 Labour governments at each end of the M4 working hand in hand for the benefit of the people of Wales. And we know, because we can look back to the last time that happened, it was some time ago, that it created huge benefits for Wales. We introduced devolution. Okay, working hand in hand, you say. Okay, let's look at some of the big issues of the past years. HS2 is a big issue, HS2 funding in particular. Was it right that Wales got no consequential funding from building high-speed rail in England? Well, HS2 is no longer in existence. But the principle is what I'm asking you for. Well, if you look at what's happened to HS2, we don't know how much money has actually been spent. We don't know what money is left, if any money is left. The principle, though, was it right that Wales got no consequential funding? Well, I wasn't part of that decision-making. But you might be. Well, no, I won't be, because... With any future project, the principle is what I'm asking you about. What will happen if Labour wins the election is that we will work as a UK Labour government with the Welsh Government and with Welsh local authorities to ensure that transport infrastructure is built in Wales and built for the benefit of people across Wales. So you can't give a concrete guarantee that the same thing wouldn't happen again, that something built in England wouldn't allow funding to come to Wales? I'm not going to make any guarantees about anything that's not in our manifesto, because everything that's in our manifesto is costed. We've said where it will come, the money will come from, and how we will pay for it. Okay, what about North Wales Main Line? What about the commitment from the Conservatives to electrify North Wales Main Line? Will you stick to that? The last assessment of how much it would cost was in, I think, 2015, and that assessment was more, if you take it up with inflation to today's terms, more than the amount that the Conservatives said that they were going to put aside for it. You can't commit to that? What I've said is that we will work with the Welsh Government and local authorities to deliver transport infrastructure for the benefit of the people across Wales. Okay, I want to turn to devolution of policing and justice, because it's something that's been a long-standing call of the Welsh Labour government here in Wales, yet it doesn't seem that you're willing to listen to them on that. Why? If you look at what people in Wales are concerned about at the moment, what they want to see happen, it's the cost of living, it's the cost of energy bills, it's the fact that our public services need investment and reform. They're concerned about levels of immigration, and they're also concerned about crime and law and order. And I can understand why, when we've had 14 years of Conservative government and we've seen what they've done to the policing and the criminal justice system, where we've had 20,000 police officers cut from the street. We've got people, victims of rape who are waiting 1,000 days for their case to be heard. If you're looking through the lens of that at the criminal justice system, you're going to want things to be fixed. Sure, but these are your own Labour colleagues. No, fiddling around with structures and systems when there are urgent things to be done to fix things, which is what are people's priorities in Wales. I don't think anyone would be forgiven for sitting in a room and trying to rip up and reconstruct the Home Office and the Ministry of Justice at a time when crime is blighting our streets. Violence against women and girls is soaring. This is a long-standing call of the Welsh Labour government, your colleagues in Wales. Do you not trust their instincts on this? Of course I trust my colleagues in Wales, but actually devolution is an agreement. It's not a demand. And devolution is not an event, it's a process. We have made a commitment, and it's been agreed with my colleagues in Welsh Labour, in Welsh Government and across our party, that we will explore devolving probation and youth justice. Yet, explore, consider, hardly a commitment, is it? That's a commitment to think about it, not do anything. Well, you've got to think about things before you do them. Because if you don't think about them before you do them, you end up with a disaster, which is what we've seen over the 14 years. Commissioned a report from the former Prime Minister Gordon Brown, who recommended this. But you say that's not enough, we still need to think about it. I'm talking about priorities, and the priority, that is why our first steps concentrate on public services, on health and education. It concentrates on GB Energy and bringing down energy bills for good for people. It concentrates on crime and law and order. Those are the things that people are concerned about. Okay, I want to talk to you about Vaughan Gething. You as a UK Labour Party are really giving your backing to Vaughan Gething as First Minister, when he's just lost a vote of confidence in the Senedd. Aren't you ignoring the democratic voice of the Senedd? You say Labour delivered devolution. You're now undermining it, aren't you? No, we're not. No. You're ignoring the democratic voice of the Senedd. They said they had no confidence in Vaughan Gething.
political stunt by the Tories. It was a vote in the Senate. Aided and abetted by Plaid Cymru. It was a non-binding vote. And I have absolute confidence in Vaughan Gething. He's getting on with the job. You know, since he's become First Minister, he's sorted out the dispute with the doctors. He's reviewed this farming scheme. There's been a review of the 20-mile-an-hour policy. He's listening to the people of Wales. Which has made life easier for you campaigning for a general election at a UK Labour level. But why are you backing a man who not only took £200,000 from a criminal to fund his election campaign, but then lost a vote of confidence in the Senate? Vaughan Gething has broken no rules. He has broken no rules. He has not broken the ministerial code. He's broken no Senedd rules. And in fact, Andrew RT Davies has stood on the floor of the Senedd and said, Vaughan Gething has broken no rules. One might argue that this actually works for you at a UK level. You've got a leader in Wales who's too weakened to speak out against you, despite not delivering on Welsh Labour cause. And actually, Vaughan Gething is exactly where UK Labour wants him right now, weakened and unable to stand up to you. I disagree entirely. And what we're focusing on at the moment, and what everybody is focusing on, is a general election. Vaughan Gething is not a candidate in the general election. We are having a general election for the election of the UK Parliament for MPs across Wales, and I hope everybody on the 4th of July will go out and cast their vote, and I hope as many of them as possible will vote for Labour and get rid of Conservative MPs who have been part of 14 years of catastrophic and incompetent management of the United Kingdom. I want to ask you about one other thing that's come up during the campaign, and this is parachuting candidates into safe Labour seats in Wales. Many of your own Welsh Labour members are deeply unhappy about this. Is it right when you've got very hard-working, diligent Labour members, grassroots members who could have stood in those various seats, that you parachute candidates in? There is an application process in every seat in Wales, and we follow our rules. It's a democratic process. In fact, I haven't had a single Labour member tell me that they're unhappy about candidates. I've had Labour members tell me. In fact, one has stood down and left Labour because of this. So if they're not talking to you, why? Darren Williams, of course, who is a member of the NEC. He's not a member of the NEC. He was a member of the NEC. He's left the party. I've also spoken to people in other constituencies where members have been parachuted in and they're deeply unhappy with what you've done. Well, you're obviously talking to very different people because nobody has said anything to me about being unhappy. And as I said, there's been an application process, people applied, and really good candidates were selected. I mean, the question that comes from this is if you're willing to treat your own grassroots Labour Welsh members like this, how are you going to treat the rest of Wales if you're in power? We're not treating grassroots members in the way that you're suggesting. I've just explained to you. A decision is made, democratically made, and the candidate is selected. Jo Stevens, thank you very much. Thank you. Rhyn ap Iorwerth, I ddechrau, pam ddyle pleidleiswyr yng Nghymru gefnogi Plaid Cymru mewn etholiad Brydeinig? Dwi'n meddwl yn yr etholiad yma bod y rheswm i gefnogi Plaid Cymru yn gyrfach nag arfer hyd yn oed, lle da ni'n gwybod be di canlyniad yr etholiad yn y pen draw. Mae'r Ceidwadwyr yn mynd i gael eu curo yn drwm, ac mae Keir Starmer yn mynd i ddod yn brif weinidog, ond does na ddim cyffro dwi'n ei deimlo ar garreg y drws nag ar draws Cymru ynglyn â'r hyn mae Llafur yn ei gynnig. Mae yna bryder ynglyn â be mae Llafur yn ei olygu o ran agwedd tuag at Gymru. Felly Plaid Cymru ydy'r blaid, hyd yn oed cyn i Keir Starmer gael agoriad i Rhif 10 Downing Street sydd yn barod yn dechrau dal i lywodraeth o'i gyfri, a mae hynny dwi'n meddwl yn apelio'n fawr i bobl. Ond siwt ych chi'n mynd i ddal os bydd na llywodraeth Llafur neu Geidwadol, siwt byddech chi'n Plaid Cymru'n dal o'i gyfri gyda chi'n lleied o seddi yn wyneb 650 o aelodau? Mi fyddwn ni'n ateb y cwestiwn yna mewn sawl ffordd. Un, mae aelodau Plaid Cymru wastad wedi gorfod am hwnni pwnsio uwch na'i pwyso oherwydd bod y niferoedd yn fach. Ond dwi'n meddwl hefyd un peth sy'n bwysig iawn i'w gofio, pan mae Llafur yn ei gwneud hi'n glir nad ydyn nhw yn mynd i fod yn cynnig llwyfan i faterion Cymreig ohonyn eu hunain, mae presenoldeb Plaid Cymru yn sicrhau bod y materion yma, o ran cyllido Cymru, o ran datganoli cyfiawnder a'r heddlu ag ati, yn allweddol. Iawn, chi'n sefyll ar manifesto Eitha Hirfaeth yn yr etholiad hwn, a un o'r penawdau mawr yw targed o zero net erbyn 2035. Mae'n uchelgeisiol dros ben, ond chi hefyd yn y manifesto yn galw am gadw gwaith dir tata ar ddwy ffwrnes lona ar agor. Siwr chi'n gysoni'r ddoi beth yna pan fod gwaith dir tata yn llygru cyn gymaint? Mae'n bwysig, dwi'n meddwl, ar y targed i fod yn uchelgeisiol. O ran y gwaith dir, hynny zero net ydi o, nid zero carbon wrth gwrs.
be da ni'n ei weld ydy bod yr angen yno i'r trosiad tuag at Eronet fod yn un cyfiawn. Allwn ni ddim symud yn rhy gyflym pan mae'n sôn am bethau fel miloedd o swyddi a'r effaith economaidd mae'r rhain i gael ar gymuned, ond mae yna ffyrdd i wneud buddsoddiad sydd yn glanhau hyd yn oed gwaith dyr. Da ni'n gweld y biliynau o bunna sy'n mynd i mewn mewn buddsoddiad hydrogen dyr er enghraifft yn yr Almaen. Pam na allwn ni drwy benderfyniadau Llywodraeth fod yn gwneud hynny yma? Mae hynny gyd yn cymryd amser. Mae Tata'n gyfrifol am 20% o allariadau Cymru. Chi hefyd yn gwrthwynebu targedau Llywodraeth Cymru i blaen 10% o goed ar dir amaeth. Chi hefyd moyn gweld wneud gyrru yn rhatach i bobl yng nghefn gwlad Cymru. Siwr mae'r rhain i gyd yn cyfrannu at y targed Eronet yma? Be da ni'n dweud ydy nad drwy rhyw darged syml o 10% o goed ar dir amaethyddol mae cyrraedd y nod. Mi fydda hynny'n ddrwg i amaeth, mi fydda'n ddrwg i ddiogelwch bwyd ac yn y blaen. Mae yna ffyrdd gwahanol i fod yn arloesol sydd yn helpu'n cyrraedd ni at y nod sydd ddim yn creu yn niwed ar y ffordd yno fel sydd gennym ni gan Llywodraeth ar hyn o bryd. Ac eto, bydde rhywun yn gallu darllen y manifesto fel gweld bod yn addo popeth i bawb. Achos un peth arall sydd mae'n ymddangos yn peri trafferth i Plaid Cymru yw'r safbwynt ar gorsaf niwclear newydd yn Wylfa. Nawr, fi wedi darllen eich manifesto chi drwyddi draw. Does dim cyfeiriad at Wylfa yn y manifesto. Pam? Mae yna gyfeiriad at niwclear ac yn deud... Ond dim enwi Wylfa o gwbl. Ble chi arni o ran Wylfa? Ond mae'n polisi ni'n cael ei adlewyrchu yn y manifesto, sef nad ydym ni'n credu mewn datblygu safleoedd newydd, lle mae gennych chi Trawsfynydd a Wylfa ar hyn o bryd, a dyn ni'n gwybod bod yna gynlluniau oedd ar y gweill sydd wedi cael ei taro nôl wrth gwrs gan y Ceidwadwyr, felly da ni yn deud dim safleoedd newydd. Mae hynny yn golygu wrth gwrs wrth ddiffiniad bod y safleoedd presennol yn rhaid ni yn gweld lle bod yna bosibilrwydd i gael byd economaidd allan ohono. Felly fod yn glir, chi yn cefnogi datblygu gorsaf newydd yn Wylfa a Trawsfynydd? Wylfa a Trawsfynydd, ond nid ar safleoedd newydd ydy'r polisi. Iawn, ond all Cymru annibynnol fforddio cael gorsaf niwclear newydd? Dwi wedi trafod hyn yn digwydd bod efo ambell gwmni, a does na ddim problem efo gwledydd llai yn datblygu gorsafoedd niwclear. Ydy ffordd mae hyn yn cael ei eilunio yr cytundebau o ran datgomisiynu ag ati sydd wrth wraidd hyn. Does na ddim problem o gwbl yng ngoleg yr cwmnïau hunain mewn cael gwlad fach annibynnol yn ymwneud â'r sector yma. Ond oherwydd y Ceidwadwyr, mae niwclear ddegawdau ffwrdd erbyn hyn. Ond mae niwclear a'r potensial bod yna ddatblygiad newydd yng Ngogledd Cymru yn bwysig i bobl Cymru gyfan. A papur opsiynau polisi Plaid Cymru hunain a ddweud bod y risg ariannol o bod y faich ariannol na o ddadgomisiynu yn cwmpo ar Gymru annibynnol yn y dyfodol, bod hynny yn neud i'n amhosib yng ngeiriau'r papur opsiynau yna i Gymru fod yn annibynnol a chael gorsaf niwclear newydd. Mae cytundebu mewn perthynas ag unrhyw ddatblygiad yn ni yn bwysig. Mae'n drafodaeth efo solar ar hyn o bryd. Be sy'n digwydd ymhen 60 mlynedd pan mae paneli solar yn dod i ben? Yr ateb ydy bod eisiau sicrhau bod cytundebau yn gosod yn glir cyfrifoldeb pwy ydi o. Ond pam bydden nhw'n neud cytundeb fydde'n ffafrio? Pam bydden nhw'n neud cytundeb fydde'n ffafrio yr opsiwn o Gymru annibynnol? Dyw'r Llywodraeth Prydain byth eisiau Cymru fod yn annibynnol. Bydden nhw ddim yn creu cytundeb fydde yn cadw'r drws yn agored i helpu hynny, bydden nhw? Beth ydy Cymru annibynnol? Ydy gwlad normal. Mi allan ni sôn am hynny yng nghyd-destun gymaint o bynciau eraill. Mewn ynni, mewn trethiant, ym mhopeth arall, mae gwledydd bach fel Cymru, llai na Cymru hyd yn oed, yn rhoi trefn ar ei materion mewnol. Dyna'n union fydda'n digwydd efo ynni a phopeth arall mewn Cymru annibynnol. Iawn, mae Plaid Cymru, bydd hi'n ganrif ers sefydlu Plaid Cymru y flwyddyn nesaf, ac eto ferniadaeth gyson yw bod chi'n methu mynd i hwnt i'ch cadarnleoedd traddodiadol. Nawr, pam mai Plaid fel Reform oedd yn lansio i manifesto nhw yn un o ardaloedd mwyaf difreintiedig Cymru yn stad y Gyrnos ym Merthyr Tydfil yr wythnos diwetha, a nid Plaid Cymru? Does na ddim un fodwedd sgwâr wrth gwrs o Gymru sydd heb gynrychiolaeth yn yn Senedd Genedlaethol ni. Mae yna aelod Plaid Cymru yn Senedd Cymru ym mhob un rhan a sir a chymuned yng Nghymru. Dwi'n hyderus na fydd Reform yn ennill sedd yng Nghymru. Dwi'n hyderus iawn y bydd Plaid Cymru yn ennill seddi yng Nghymru. Ac y byddwn ni yn ennill pleidleisiau a chefnogaeth ym mhob un rhan o'r wlad. Ydy mae'r system yn herbyn ni, ond mae neges ni yn berthnasol i bob rhan o'r wlad. Dyna'n union beth mae Reform yn gweud fodd bynnag, ac yn yr un ffordd yma Plaid Cymru, mae nhw'n edrych mlaen at etholiad y Senedd yn 2026 ac yn trio gosod salfeini cadarn yn awr. Nhw oedd y Merthyr yn lansio i manifesto. Pam fod amrywiol bleidiau Nigel Farage i weld y felsen nhw yn apelio mwy at bobl yn yr ardaloedd ôl ddiwydiannol yng Nghymru
na Plaid Cymru? Mi allai fod yn eitha sicr nad oes gan Nigel Farage lawer y ddiddordeb yn Merthyr Tydfil. Da ni'n gwybod yn iawn beth yw'r gêm mae Reform yn ei chwarae. Maen nhw yn chwarae ar ofnau a phryderon rhai o'r bobl fwyaf bregus. A defnyddio llefydd fel Merthyr Tydfil ydi bwriad Reform. Ac eto, beth ych chi'n dweud yw bod chi'n credu bod angen mwy o fewnfudo mewn rhai sectorau ag ati. Chi'n dweud y dyle Cymru a Phryden fod yn edrych ar Brexit, ail ymuno ar yr undebdollau ar y farchnad sengl, ond nid oes perygl yn y neges na, bod chi'n gweud, ni'n gwybod yn well na chi, fi'n gwybod wnaethoch chi bleidleisio dros Brexit, fi'n gwybod bod chi'n poeni am fewnfudo, ond chi wedi cael eich camarwain, chi ddim yn deall effeithiau. Na gyfran sôn o'n nawddoglyd. Dwi'n falch eich bod chi'n tynnu sylw at yr pynciau yna, oherwydd maen nhw'n feisydd lle dwi yn gwbl benderfynol o fod yn hollol onest efo pobl arnyn nhw. Nid deud wrth bobl eu bod nhw'n anghywir. Dwi wedi siarad mewn cyfweliadau droion dros yr wythnos diwetha ynglyn â'r angen i siarad efo a chlywed a deall pryderon pobl ynglyn â be maen nhw'n ei ystyried ydy effaith mewn fudo. Be dwi wedi galw amdano fo, a mi na i alw amdano fo eto yn fan hyn, ydy trafodaeth mwy agored, trafodaeth mwy goddefgar ynglyn â gwir natur y problemau hynny. Ac efo Brexit, mae Llafur wedi penderfynu, dwi'n gresynu wrth hynny nad ydyn nhw am siarad am y niwed sy'n cael ei greu i economi a chymunedau Cymru gan Brexit. Na i ddim ildio i hynny oherwydd dwi yn gweld niwed, a nid dad wneud y bleidlais 8 mlynedd yn ôl i ddoe ydy hynny, ond cynnig ffordd amgen ymarferol bragmataidd ymlaen i Gymru. A mae hynny mor berthnasol i Merthyr Tydfil ac ydy ei unrhyw ardal arall. Rhina Iorwerth, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn.